Waruya, dan diriwayatkan bahwa sungguh Syekh Junaid Al-Baghdadi, nyoe kon sadah sufiyah nyoe, raja sufi. Qaddasallahu ruhahal aziz. Geupeusuci oleh Allah akan rohnya yang mulia. Ru'ya, dilihatkan akannya dalam teungeut. Sama dengan peutrang. Lumpoe. Dilihatkan akannya dalam teungeut. Ba'da mautih, sesudah wafatnya. Igob nyan ka meuninggai. Na ureuëng laén, Syekh Junaid nyoe soe meunoe ubah? Pakar sufi, raja sufi. Igob nyan ka meuninggai, ureuëng laén meulumpoe ngon gobnyan watée gobnyan ka meuninggai. Faqila lahu, dikatakan baginya, "Mal khabar ya Abal Qasim? Bermula apakah itu beritamu, wahai Abal Qasim?" Hai, kiban beurita lom nyoe ka? Geutanyoe. Pat geutanyoe, pat geutanyoe. Lam lumpoe. Kiban ka beurita lom nyoe? Na deuh-deuh lé nyoe. Qala Aba Qasim. Putra keu lagée nyan, "Qad tahat al-ibarat." Sungguh sirnalah segala ibarat-ibarat. Nan teupeue artinya? Ubena nyang lôn peurunoe gob jameun kheun gobnyan ibarat ungkapan. Hana lé, hana manfaat meusaboh. Hana manfaat meusaboh. Nyoe inoe siat peugah maksud nyoe. Ubena nyang lôn peurunoe gob jameun kheun gobnyan, hana manfaat meusaboh. Soe gobnyan, soe gobnyan? Pakar sufi. Dan padamlah segala isyarat. Habislah segala isyarat. Ubena nyang lôn peurunoe gob jameun hana manfaat. Sirna mandum geupeugah. Nafa'atana, tidak bermanfaat ia akan kami. Tidak bermanfaat akan kami kecuali oleh dua rakaat pada tengah malam. Nyan nyang na manfaat. Tidak bermanfaat akan kami kecuali oleh dua rakaat pada tengah malam. Pai kupeurunoe gob baik ngon ibarat atau isyarat nyan hana manfaat. Hana geubalah ata nyan oleh Allah. Kheun gobnyan. Na manfaat keu kamoe tok dua rakaat bak teungoh malam. Peue teuma nyan? Seumayang tahajud. Nyan meunyo lam I'anah, jeuet kalon I'anah, bak ujong that-that bak bab tahajud, na geutuléh tanyoe. Nyang geuneuk peugah kon igob nyan lagée nyan kon, nyan teungoh geuajak geutanyoe untuk beu-ikhlas. Seumeubeuet. Bèk neupike nyoe ngon seumeubeuet nyoe bisa tamong syeuruga, han. Meunyoe teukeudi ria, han tamong syeuruga. Nyan bak haba gobnyan nyan kon geuneuk peugah gobnyan ria kon. Masa ria lé Syekh pakar sufi. Han mungken ria. Nyan teungoh geuajak geutanyoe. Maksud daripada haba nyan teungoh geupakat geutanyoe untuk beramal dengan cara ikhlas. Karena ikhlaslah yang menentukan selamatnya amalan.